Boan hamu, boan hamu. Pasahat hamu ma, pengkon hamu ma. Toe ma, tapasahat ma. Inda pengkon, tapasahat ma. Tatiop, tatiop, tapasahat. Jadi mauliate ma. Tapuji ma Tuhanta di parnangkok ni mata ni ari on. Nunga udur hita mamboan ianakhonta tu tonga ni bagas joro ni Tuhan i, laho manjalo pasupasu parbogason, pasupasu partongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona. Laos di bagasan ombas on, raja nami, raja ni hulahula, di hamuna raja ni hulahula nami, raja Sitompul, ro ma hami mandapothon hamu. Dison huboan hami do tulutulu ni sipanganon na marhasahatan, mambahen las rohamuna raja nami. Molo tung songon on pe na tarpasahat hami di bagasan tingki on, dohonon nami ma songon nidok ni situatua: Asa tintin ma na tinompa, golanggolang pangarahutna. Songon on pe hasahatan ni sipanganon na hupasahat hami raja nami, Tuhan ma na pasahathon pasupasuna. Botima. Annon pe tajalo. Sini, sini, biar videonya kelihatan. Nah, ya, itu. Nah. Oh, ya, tajalo. Jadi, tajalo, tiop hamu, tiop hamu. Di ari na uli, ari na denggan on, ro do hami hulahula Raja Sitompul mandapothon hamu, amangboru nami Raja Nababan, naeng pasahathon dengke. Dengke simudurudur ma on, asa rap udur ma hamu tu dolok tu toruan, na laho mangan uli angka parjampalan na lomo. Dengke sitio ma on, asa tio ma sude angka parngoluonmuna tu joloan on. Dengke sahat ma on, asa sahat ma sude angka na pinarsintamuna tu joloan on. Songon hata situatua ma dohonon nami, huta Tano Batu ma parasaran ni leangleang. Horas ma hamu amangboru na manjalo, suang songon i hami hulahula na mangalean. Emma tutu. Sitintin sigompa ma golanggolang pangarahutna, tung songon on pe na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Sekian, salam podcast. Dison hupatupa hami, dipatupa hasuhuton tano, molo tung pe prasmanan angka raja nami ndang na mangurangi sangap di hamuna saluhutna. Jadi dipatupa hasuhutonta do lima meja, sada ma i di jolo ni paranak, sada di jolo ni parboru, sada ma i di jolo ni hulahula ni paranak dohot hulahula ni raja parboru, nang songon i adong do di belakang sada nai. Jadi molo tung pe songon i na boi parmanganonta ala prasmanan do, ndang na mangurangi sangap di hita saluhutna, mauliate ma hupasahat hami, botima. Debata Tuhan nami, na hupuji hami Ho Tuhan di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma di Ho Tuhan di saluhutna denggan basaM, naung tangkas hujalo hami di bagasan ombas on di tongatonga ni parngoluon nami. Boi hami marhahipason tolhas tu inganan on. Jala nunga tung tangkas huparsaulihon hami saluhutna tu langit, Tuhan, denggan basaMi. Tongtong boi mardalan acara nami on hinorhon ni pasupasuM. I ma ale Tuhan di naung tangkas huboan hami anak dohot boru ni huriaMi tu tongatonga ni bagas joro on manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Ho marhitehite naposoM. Pasupasu ma Tuhan anak dohot boru ni huriaMi, di na mamungka nasida di pardongansaripeonna di parbagason na imbaru, mulai sadari on nang tu angka ari na mangihut. Ho ma damian di tongatonga ni rumah tangga nasida, laho manguluhon nasida ale Tuhan di tongatonga ni parrumahtanggaonna. Angka ari na mangihut on di tongatonga nami. Laos di bagasan ombas on ale Tuhan marpungu hami na marhula na marboru. I ma ale Tuhan di na laho manggarar adat dohot manjalo adat hami na marhula na marboru. Asi ma rohaM ale Tuhan, tu tanganMu ma hupasahat hami ulaon nami sadari on. Ho ma na mamasumasu dohot na maniroi, asa mardalan dohot denggan ulaon nami on ale Tuhan, ndang hurang manang aha. Porsea rohami ale Tuhan, di situasi na masa di bagasan ombas on di tongatonga nami, na paholahononMu sian hami saluhutna ale Tuhan, asa boi hami marlas ni roha mangulahon ulaon nami di bagasan sadari on. Jala pasupasu ma ulaon nami on ale Tuhan, sian na mamungka hami sahat tu na mangujungi. Ho ma damian di tongatonga nami, asa taruli hami di las ni roha marhite denggan basaM di tongatonga ni ulaon nami. Andorang so hutorshon hami Tuhan ulaon nami on, nunga rade sipanganon dohot siinumon di jolo nami, na hujalo hami sian hamoraonMu. Asi ma rohaM Tuhan, andorang so hupangan hami sipanganon on, jumolo ma pasupasu, asa mangkorhon gogo na margogo hami mangula ulaonnami, lumobi mamuji Ho tu angka ari na mangihut on. Sai sae jumolo angka dosa pangalaosionnami Tuhan. Asa tung tama hami di adopanMu, habaoran di angka pasupasuM na naeng sipasahatonMu dope tu hami ganup. Jalo ma Tuhan tangiang pangidoannami on, husombahon hami tu Ho. Holan mangasahon goar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo songon i pe sipanganon na tupa, godang ma pinasu na boti ma, marjomuk ma hita.